Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तुजी पावणी आसताली ह्या माडांची, ती पावणी बी हांव आसतालो पाय हांव. आनी तेन्ना म्हाका खबर आहा इगोजी खंय शेतां आहा, खंय भाटां आहा तें. आनी ही पावणी पयलीं पावताली तेन्ना तेदोर आसता, तेदोर म्हणून एक आसलो सर्वी आहा तेजेर, ते तेका सांगली, तो म्हणलो आमकां हें भाट आपल्या दी सर्वेची हेजी. मागीर तेणें ती सर्वी काडली आनी त्या फादरान सांगलें, तुमी इगोजी कांय छायना काय, तुमी रिटर्न दिवपा जाय इगोजी कितें हें जालें जाल्यार. ते एक फोंडा हो फोंड आहलो, हिंग नुस्तें मारताले, सुंगटां मारताले, मूस आहली जाळ घालून आनी पशें बी येताले जाल्यार हिंग काळू बरें नुस्तें व्हड व्हड मेळटालें. गरजे प्रॉपर्टी रेल्वेन सांगना आसतना काम कोमेस केलां आनी कितलें काम केलां, रातचें दिसाचें काम करीत आसता. आनी आमगे फाब्रिका कमिटी आहा, तेय आमचे बरोबर आहाय, फिरगोजकारां बरोबर तेय आहाय. Railways official should come here. We have call them, they have not come, and if they have not come, if they don't come, we'll go to the police station now. We have not given any permission, nor we have given them any consent letter, nor they have paid us or nothing like that. So they have just encroached our property, dumped in mud over in our property without our permission, without our consent. And even the water bodies have been damaged because touching our church property there is a water body, there is a sluice gate also, which has been damaged by the railways or the contractor. They have told them, you vacate our church property, remove all the machinery and stop the work.